Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses pavés avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Loue mon âme le Seigneur, je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tout au long de mes jours. Ne mettez pas votre foi dans les princes. Un fils de la Grèce ne peut sauver. Il rend le souffle, il retourne à sa Grèce. En ce jour la périsse ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Il a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde jamais la vérité. Il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain. Le Seigneur est
Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur aime les justes. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient la veuve et l'orphelin. Mais détourne la voix des impies. Le Seigneur règne pour les siècles. Ton Dieu au Sion, d'âge en âge. Psaume 72. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Mais enfin, Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus mon pied bronchait, un rien et mes pas glissaient. Envieux que j'étais des insensés, en voyant le bien-être des impies. Le tourment, rien n'entame leur riche prestance. De la peine des hommes ils sont absents, avec cadeau ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil est leur collier, la violence le vêtement qui les couvre. La malice leur sort de la graisse, l'artifice leur déborde du cœur. Ils dégagnent, ils prônent le mal, hautement ils prônent la force. Leur bouche s'arroge le ciel, et leur langue s'élance sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Ils disent comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez-les, ce sont des impies, et tranquilles toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder un cœur pur, lavant mes mains en innocence? Quand j'étais frappé tout le jour, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Alors j'ai réfléchi pour comprendre quelle peine c'était à mes yeux, jusqu'au jour où j'entrai dans le mystère, où je pénétrai leur destin. Mais enfin tu les mets sur la pente, tu les pousses vers la catastrophe. Pas que soudain ils font horreur, disparus, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, en t'éveillant, tu méprises leur image. Alors que s'aigrissait mon cœur, alors que j'avais les reins percés. Moi stupide sans comprendre,
conseil tu vas me conduire, puis dans la gloire me prendras. Qui donc aurais-je dans le ciel? Avec toi je suis sans désir sur la terre. Et ma chair et mon cœur sont consumés, roc de mon cœur m'appartient à jamais. Il s'éloigne de toi, périra, tu extirpes ceux qui te délaissent. Pour moi, approcher Dieu est mon bien, j'ai placé dans le Seigneur mon refuge, afin de raconter toutes tes œuvres aux portes de la fille de Sion. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Psaume 96. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Devant lui s'avance, les dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit échapper. Les montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Cantique d'Amos, page 328. En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Les montagnes laisseront couler le vin nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils
rebâtiront les villes dévastées et les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Observez que le Maître n'exige jamais sur l'heure. Le voilà qui s'éloigne après avoir confié son bien pour nous montrer à quel point il sait attendre. Pour moi, je suis persuadée que la parabole des talents s'applique à la résurrection. Il n'est plus maintenant question de vignes ou d'agriculteurs. Tous sont ouvriers. Le Maître s'adresse à tout le monde sans exception. Ceux qui vont rendre leur compte déclarent ouvertement ce qui vient d'eux et ce qui vient de lui. L'un d'eux dit : « Maître, tu m'as confié 5 talents. » Un autre en déclare 2. Tous reconnaissent qu'ils ont reçu de lui le moyen de faire une action avantageuse, lui témoignent une très grande reconnaissance, rapportent tout à sa bonté. Que répond le Maître ? Très bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je t'en confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton Maître. Rendons-nous attentifs à cet enseignement. Tandis que nous le pouvons encore, prenons en main l'œuvre de notre salut. Faisons valoir le talent reçu. Le serviteur, rapportant l'unique talent qui lui avait été confié, subit la condamnation. Puisque nous le savons, mettons notre argent, notre zèle, notre crédit, tout ce que nous avons au service du prochain. Que personne ne dise « Je n'ai qu'un talent, je ne puis donc rien faire ». Vous pouvez encore agir valablement avec un talent, car enfin, vous n'êtes pas plus pauvre que la veuve de l'Évangile. Rien ne plaît davantage à Dieu que de nous voir consacrer notre vie à faire du bien aux hommes. Il nous a donné la parole, les mains, les pieds, la force corporelle, l'intelligence et le jugement, pour que nous mettions toutes ces possibilités au service de nos frères, pour nous sauver nous-mêmes en travaillant à les sauver.
se fera enlever même ce qu'il a. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Comme on écoutait Jésus, il ajouta une parabole, parce qu'il était près de Jérusalem et que ses auditeurs pensaient voir le royaume de Dieu se manifester à l'instant même. Voici donc ce qu'il dit. Un homme de la grande noblesse partit dans un pays lointain pour se faire nommer roi et rentrer ensuite chez lui. Il appela 10 de ses serviteurs, leur distribua 10 pièces d'or et leur dit « Faites-les fructifier pendant mon voyage. » Mais ses concitoyens le détestaient et ils envoyèrent derrière lui une délégation chargée de dire « Nous ne voulons pas qu'il règne sur nous. » Mais quand il revint, après avoir été nommé roi, il convoqua les serviteurs auxquels il avait distribué l'argent, afin de savoir comment chacun l'avait fait fructifier. Le premier se présenta et dit « Seigneur, ta pièce d'or en a rapporté 10. » Le roi lui dit « Très bien, bon serviteur, puisque tu as été fidèle en si peu de choses, reçois l'autorité sur 10 villes. » Le second vint dire « Ta pièce d'or, Seigneur, en a rapporté 5. » À celui-là, le roi dit encore « Toi, tu seras gouverneur de 5 villes. » Un autre encore vint dire « Seigneur, voici ta pièce d'or. Je l'avais mise de côté dans un linge. En effet, j'avais peur de toi. Tu es un homme exigeant, tu retires ce que tu n'as pas déposé, tu moissonnes ce que tu n'as pas semé. » Le roi lui dit « Je vais te juger d'après tes propres paroles, serviteur mauvais. Tu savais que je suis un homme exigeant, que je retire ce que je n'ai pas déposé, que je moissonne ce que je n'ai pas semé. Alors pourquoi n'as-tu pas mis mon argent à la banque? À mon arrivée, je l'aurais repris avec les intérêts. » Et le roi dit à ceux qui étaient là « Retirez-lui la pièce d'or et donnez-la à celui qui en a 10. » On lui dit « Seigneur, il en a déjà 10. » Je vous le déclare, celui qui a recevra encore, celui qui n'a rien se fera enlever même ce qu'il a. Quant à mes ennemis, ceux qui n'ont pas voulu que je règne sur eux, amenez-les ici et mettez-les à mort devant moi. » Après avoir dit ces paroles, Jésus marchait en avant de ses disciples pour monter à Jérusalem. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Elle nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi,
petit enfant qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Et annoncera à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu as ouvert les yeux de mon cœur, et j'ai vu ton jour très saint, et ta lumière a dissipé toutes les ténèbres devant mon visage. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu t'envoie saint, nous te louerons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Pour tes dons que tu nous invites à faire fructifier en ce jour, Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Accorde-nous, Seigneur, de trouver notre joie dans notre fidélité, car c'est un bonheur durable et profond de servir constamment le Créateur de tout bien. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur.